Ya, apa kabar? Alhamdulillah baik. Ini anu lah apa yang ada COVID-19 nih, jadi biasanya di rumah tuh apa? Apa, santai ya, santai ya. Dari diadakan adanya COVID-19 jadinya buhan kami tuh disuruh belajar di rumah. Tugas-tugas online semuaan. Tugas online semuaan lah. Belajar di rumah tuh memang sorang-sorangan jua lah, kada mungkin jua lawan kakawanan. Belajar sorang-sorangan. Memang tugasnya tuh tugas kayak tugas tertulis kayak itu aja kah, atau kayak tugas yang perlu diketik di laptop kah, atau kayak apa? Ada yang di buku, ada yang perlu diketik jua. Nah, mun yang di buku tuh berarti dipoto dulu lah, hanyar dikirim gitu. Dipoto. Mengalihi lah. Lalu kalau anu kada jelas tuh anunya, mun anu apa, cahayanya kada bagus lah. Seadanya pang dikirim. Itu penilaiannya apa ya, Pak? Penilaiannya kada tahu jua kan, pokoknya asal sorang. Yang penting, yang penting ngumpul. Ada mengumpul lawan pas sorang mengerjakan nih befoto jua. Foto maksudnya? Jadi selfie gitu lah. Minta fotoakan siapa kayak itu nah. Jadi sambil kayak mengikuti buku. Oh, jadi kayak kisah mengikuti buku. Befoto. Jadi kayak direkayasa gitu lah. Mantap banget. Jadi itu kan itu hitungannya belajar atau menggawi tugas? Karena amun ikam tadi penyambat ada belajar, menggawi tugas. Itu menggawi tugasnya iya, befoto. Oh, iya. Jadi mengirimnya tuh selajuran lawan tugas-tugasnya tuh. Oh, iya, iya, iya. Itu seberataan anu, seberataan mata pelajaran. Hampir semuaan. Hampir semuaan. Masya Allah, lapah aja lah. Iya. Ada, suasananya itu pasti beda lah kalau di sekolahan. Menurut kam nyaman kayak ini kah? Anu apa, belajar atau nyaman pas di sekolahan? Nyaman pas di sekolahan, soalnya di sekolahan tuh lebih dijelaskan dahulu hanyar disuruh menggawi tugas. Ada online nih, jarang guru-guru menjelaskan. Berarti gurunya kadada kayak mengirim materi gitu, kadada? Kadada, kayak langsung diunjuki tugas, gawi tugas halaman ini aja, atau kada langsung ada soalnya. Oh, ini ada buku anunya, buku LKS-nya ada. Oh, pantas. Ada masalah, ada menggawi tugas misalnya, masalah apa gitu. Amun jaringan kada usah ditanya, soalnya kita di sini memang jaringan tuh jadi masalah utama, tapi yang di luar dari itu gitu nah. Ya kan, karena menggawinya tuh kan diberi waktu, misalnya kayak seminggu, jadi kayak menghadang deadline hanyar menggawi. Kenapa aja jadi kayak gitu? Karena kan saking banyaknya tugas kan aja kayak handak istirahat dulu, jadi kena-kena aja dulu digawi. Ini anu aja pang. Jadi ini nggak merasa gitu lah karena ditumpuk gitu lah, jadi kayak kuler gitu nah, nggak menggawi langsung. Langsung saya itu sebenarnya ada, tapi bagus sih pang gitu lah, sistem kebut semalam tuh. Sebenarnya memang kada kawa di anu jua pang, kada kawa dipaksakan jua pang. Mun misalnya kada kawa menggawi, apalagi bulan puasa, konsentrasi itu lumayan anu, terganggu lah, apalagi ya itu kita lapar lah. Nah, itu kada, sebenarnya kada kawa jadi alasan pang gitu nah. Mun guru biasanya pasti nyambatnya kayak itu lah. Anu tuh, puasa tuh kada jadi alasan kada kawa menggawi tugas, soalnya kan sebelumnya gitu sudah puasa. Cuma puasa sebelumnya tuh ada biasanya menggawi tugasnya atau ada pesantren Ramadan? Kalau puasa sebelumnya tuh pesantren Ramadan aja, lawan kayak ada jua belajarnya, tapi belajarnya tuh cuman kayak belajar anu tugas aja yang kayak materi ketinggalan kayak itu aja. Oh, berarti menjelaskan materi yang ketinggalan aja. Yang tahun dulu tuh ada yang tahun ini nih pasti tugas-tugas kadada masalah dijelasakan guru-gurunya. Kita kada tatap muka lah. Berarti pesantren Ramadan tuh meanuakan materi yang tertinggal ya kah? Biasanya kan ada kayak mengaji apa segala macam itu ada jua. Itu selama 3 hari dulu ada mengaji. Itu sisanya tuh kayak sekolah biasa. Kayak sekolah biasa, tapi jamnya tuh dipersingkat aja. Dipersingkat lah. Oh, sekolah di Aliyah lah. Anu apa, ada ini menang melihat kayak perbedaan Aliyah tuh lawan SMK kayak itu nah, melihat terutama ajib lah di SMK lah. Ada Biasanya lah bekisah kayak apa anu nih pas Covid nih anunya pembelajarannya sama atau kadanya? Kada pernah bekisah pang, tapi kayak banyak melihat di status-status buhan SMK atau buhan SMA gitu nah. Kayaknya lebih banyak tugas-tugas dari buhan SMK, buhan SMA tuh. Apalagi yang magang tetap turun ke lapangan. Oh iya, magang ada tetap turun. Kadada istilah libur. Jadi kayak lebih sulit gitu nah buhan SMA, SMK. Padahal harusnya kantor tuh ditutup lah. Cuma itu masih pas di Banjar pang yang ketat baru, paling di sini masih belum. Di rantau belum, masih disuruh tetap aja turun yang magang. Semalam di pasar tuh pang apa yang ada orang yang pakai toa tuh pengumuman tuh, itu apa tuh? Itu tuh bakas ada yang mau memakan jar bahwa pasar tuh akan ditutup. Padahal belum ada cagar ditutup dari pemerintah tuh, kadada anu lagi, makanya diumumakan bubuhan pemerintah bahwa kadada cagar ditutup pasar. Berarti semalam jar anu tuh, jar kakawalan tuh ada satu dibatasi anunya lah apa, buka tutupnya. Kayak sampai jam 1 siang aja jar pasar buka. Cuma sekolah full diliburakan gitu, di rumah aja. Anu, lumayan anu jua pang. Aneh jua pang sebetulnya kalau kayak itu lah. Kayak kada sinkron jua gitu nah. Sekolah diliburakan, tapi yang kayak kantor, pasar yang jelas-jelas bekumpulan jua kayak itu nah orang ini masih kada, tapi anu memang mungkin ya kayak itu ya pang Indonesia gitu lah. Banyak kan kayak madangi banyak dulu baru kena anu abu-abu, baru kena ditutup menuju gugur, tapi ya emang realitanya gitu kan kita kalau mau anu juga. Kembali ke anu tadi, yang pembelajaran tadi, biasanya di anu di kelas itu kan ada kayak mata pelajaran yang susah gitu nah, yang kada masuk gitu nah anunya. Ada. Ada lah. Ada aja, tapi kayak punya kayak seorang kada paham kan betakun bujur-bujur anggaran lebih jelasan guru, jadi sedikit-sedikit kawa memahami. Nah, dia ini berarti ada tambahan yang mata pelajaran agama lah, berarti makin banyak lah anunya, kayak beda SMA. Apalagi kayak jurusan agama kan lebih bertambah lagi. Ya itu masalahnya kayak agama-agama itu nah. Itu lawan kawanan am ada permasalahan jua lah atau kada? Lawan kawanan kadada. Kayak ini tuh emang kayak apa anu betamuan lawan kawan apa segala macam gitu. Pastinya kan kada kawa gitu nah. Jadi kayak tapi apa? Kayak ada tugas-tugas tuh kan masih ada aja kayak itu nah beanuan lawan kawanan kayak bechat masalah tugas kayak saling sharing kayak itu nah masalah tugas-tugas nih kayak apa, lawan masalah yang langsung diberi tugas gurunya bahkan kada menjelaskan gitu nah, ada yang materi belum kami pelajari tapi malah diberi tugas. Anu pang memang kayak lah ngejar anu tuh, ngejar target kayak gitu nah. Cuman kada kawa juga langsung sana, cuma harusnya memang materinya terus ada itu nah. Iya, paling kada kan kayak guru menjelaskan lewat video atau apa gitu. Apa yang harus dibacai gitu nah, bisa itu kada kawa langsung tugas, kecuali tugasnya yang kayak meresumnya tugasnya yang kayak itu kayak itu aja lah, atau yang kayak apa tuh, menjawab soal. Menjawab soal pang, kayak apalagi biasanya kayak soal-soal tuh langsung disangkut pautakan lawan masalah yang sekarang nih nah, kayak masalah Oh iya iya, iya. Nah, itu kan makin ngalih lo menyangkut pautakannya tuh. Jadi soalnya tuh kayak dikaitkan lawan anu lah, fenomena yang terjadi sekarang. Cuma biasanya isi soalnya tuh tentang anu aja lo, tentang pernyataan dari ikam seorang gitu nah, berarti kada memandang bujur atau salah, yang pasti bujur soalnya itu kan pendapat itu. Soalnya pakai pendapat seorang. Tapi ada lagi masalah kayak pajak negara kayak disangkut pautakan lawan Covid nih. Buhan ikam ada pembelajaran ekonomi kan? Ada. Peminatan. Oh, tahu. Oh, peminatan. Peminatan tuh harus lah, wajib gak kayak itu nah? Ini kan namanya peminatan. Wajib. Peminatannya itu pang di kelas kami. Oh, berarti peminatan itu di kelas lain beda-beda atau apa? Kan kayak kelas kami peminatannya ekonomi. Mungkin kelas agama satu peminatannya apa kaytu. Itu beda-beda. Kayak kelas IPA, IPA satu apa kaytu, peminatannya beda-beda. Kayak ada kesulitan manu lah ekonomi ini? Kada sulit pang, kayak ekonomi ini ibunya tuh lebih menjelasakan daripada kayak meanui soal. Jadi tenyamannya munnya masalah ekonomi, soalnya ibunya tuh munnya ada apa aja yang seorang takunakan dijelasakan ibunya tuh rinci banar. Ya. Tapi yang tadi, yang sebelumnya tadi, Tapinya anu, munnya ibunya memberi soal pasti Oh, jadi langsung kayak ada kayak sedikit lah paling ada materi yang kayak ikam pelajari dulu sebelum menjawab itu. Sip, sip. Nah, aneh jua pang asli jua di Aliyah. Soalnya kan aku mendengar tuh peminatan itu dulu kak di kala kawan di SMA. Peminatan ada jua lah berarti. Isinya biasanya apa aja peminatan selain ekonomi yang kelas lain tuh ada dipadahakan lah, ada? Kan peminatannya tuh kayak agama satu lawan agama dua tuh ada buhan pelajaran ekonomi, geografi. Terusnya kayak di kelas EPS apa kaytu nah, kayak ada peminatan bahasa Arab. Oh iya, aku mau ditakunin soal pembagian kelasnya tuh sama lah SMA kayak IPA, IPS. Itu jurusan-jurusannya maksudku. Jurusan itu ada IPA, IPA IPS lawan agama. Oh iya, iya. Ini kukira cuma IPA, IPS kayak itu aja. Nah, di SMA tuh dua itu aja. IPA, IPS lah. SMA IPA IPS. Berarti ada tanggal tambahan agama. Masuk di mana? Agama. Kenapanya? Kenapanya jadi masuk agama? Karena kan semalam tuh pindahan. Oh iya, iya. Dari Nah, karena pindahan tuh kan jadi kepala sekolahnya tuh mandak di kelas yang Jadi sebelum kita masuk ke tahap selanjutnya lah, ini nih anggap ya gitu nah, anu, kayak pandir-pandir biasanya lah tadi sebenarnya. Ini sudah masuk ke tahap konseling. Karena memang tujuan ikam tadi itu lah, gitu nah. Nah, pertama dulu aku udah menjelaskan konseling itu kayak apa. Jadi konseling ini, bimbingan dan konseling itu yang pasti kan sudah tahu kayak itu nah ada di sekolahan. Cuma kalau bimbingan konseling secara pengertian itu yang pasti bimbingan ini tindakan preventif, tindakan preventif sebelum adanya masalah. Ini kada mungkin kan kalau ikam ini bimbingan, soalnya masalahnya itu sudah ada terjadi. Jadi aku sudah menangkap masalahnya, cuma kena kita bicarakan lagi anu, tentang masalahnya tuh. Kalau konseling itu tindakan pemecahan masalahnya. Nah, ini kan beda tuh. Kalau bimbingan tadi sebelum ada masalahnya baru kita anu. Kalau konseling pas ada masalahnya baru dianu, diarahkan orangnya. Nah, dan bimbingan konseling itu dulu lah. Sebenarnya aku anu, memadahi bahwa ini konseling individual. Konseling individual tuh aku lawan ikam gitu nah. Kita cuma dua orang satu-satu. Kalau banyak kelompok, ini bimbingan kelompok. Nah, untuk seterusnya ini aku akan menjelaskan asas-asas. Yang pertama ada asas keterbukaan. Di situ asas keterbukaan itu jadi kan tuh bebasnya kayak itu nah bepandir kalau aku nih tentang apa ya itu nah masalah ikam, jangan supan gitu nah. Nah, dari asas keterbukaan tuh supaya ikam merasa nyaman menyampaikan, ada asas kerahasiaan. Di asas kerahasiaan tuh aku ini konselornya pasti akan menjaga rahasia gimana, jadi jangan takutan terbuka lawan aku gitu nah. Nah, untuk seterusnya ada batasan peran. Nyatakan ini perannya tuh aku sebagai konselor, bukan sebagai konseling. Jadi kan sebagai konselor, aku sebagai konselor ini kena memberikan saran, memberikan masalah yang ikam hadapi itu kena ikam seorang memecahkan. Cara masalahnya ini cuma memberi anu kayak sejenis saran, sisanya pelaksanaan atau pemecahan masalahnya kena datang dari diri ikam seorang. Nah, untuk waktunya karena sudah mungkin ini pagi, ini kayak pagi lagi lah, ini siang, jadi mungkin 20 menit atau 15 menit ya, Kak. Oke, nah, masuk ke konselingnya, masalahnya tadi lah. Pertama, tadi dari pembicaraan netral tadi aku dapat menangkap masalah ikam tuh kada dari pertemanan, kada lah. Jua masalahnya kada muncul dari Covid ini jua lah. Cuma ada berhubungan gitu nah lawan Covid ini lah. Ini masalahnya tuh tentang mungkin tuh ada rasa malas sedikit lah dalam mengerjakan tugas yang diberikan anu oleh guru, nunggu anu kaytu lah, nunggu deadline-nya kaytu lah, kebut satu sistem kebut semalam kan ada. Iya. Nah, aku takun lagi lah dari sana. Semua mata pelajaran kah kaytu, atau kaya ada, atau kaya ikam memang perlu pas deadline-nya kaytu kah, atau misalnya kaya gurunya kada menyampaiakan tanggal pengumpulannya, ikam tetap malas kah atau kaya apa? Ini kaya misalnya diberi tanggal, kaya misalnya waktunya seminggu. Nah, waktu sudah hampir hari H dikumpul, hanyar aku gawi. Tapi misalnya kaya kadada tanggal, hari ini ada diberi tugas, tanggal mengumpulnya kadada dipadahi, aku gawi hari ini tuh jua. Tapi, oh, oke, oke lah, berarti memang kalau sudah diberi deadline baru muncul anu nih, rasa malas menggawi langsung, anu, langsung menggawi gitu nah, langsung pas SKS gitu nah. Nah, tanya lagi aku, itu semua mata pelajaran kah atau ada pelajar atau kaya mata pelajaran tersendiri kah? Misalnya kaya matematika nih, kaya diberi deadline anu, ikam menggawinya pas sistem kebut semalam, cuma misalnya bahasa Indonesia diberi deadline gitu jua, langsung ikam gawi kada, atau memang seberataan gitu nah, dan matematika? Ada semua mata pelajaran jua, kaya misalnya pelajaran kaya matematika. Nah, kadang kaya udah 2 hari, 3 hari hanyar aku gawi, padahal deadline-nya itu kan ada 7 hari gitu. Yang lain pang? Kaya bahasa, misal, oh, coba beri aku contoh mata pelajaran yang lain. Kaya mata pelajaran sejarah Indonesia lah, semalam tuh diberi, kaya kami tuh diberi tugas meresum. Resumannya tuh dipoto. Iya. Diberi tugasnya tuh 5 hari. Jadi kaya hari itu jua aku gawi. Jadi kaya menuntungakan resumen tuh banyak loh resumennya. Jadi kaya sehari kada tuntung, esok harinya aku gawi pulang, udah tuntung langsung kumpul. Nah, ini dari situ lo, dari apa yang penjelasan tadi aku nangkap jua ada, ini ada anunya jua kah lawan, ada pengaruhnya jua kah lawan tingkat kesulitan. Nah, kan tadi kan bilang matematika nih lawan sejarah. Sejarah nih kan meresum ja, langsung ikam gawi tadi lah, kada salah. Nah, matematika ini kan beda, misalnya menghitung itu. Itu ada pengaruhnya jua lah lawan rasa malas ikam tuh. Karena biasanya kan kaya matematika nih ada yang kada rumus lah, banyak apa sih. Kaya rumus-rumusnya tuh bahanu kaya kulir mencari rumus, bujur ada bisi buku kumpulan rumus tuh nah banyak, tapi kulir mencarinya atau kaya diberi tugas ini lo, tapi ibunya tuh belum menjelaskan 100% gitu nah inti anunya, materinya. Bingung, bingung jua lah. Misalnya matematika memang kuat di rumus kan. Lain hafalan jua pang, cuma ada hafalan, hafalan mah ada jua lah. Hafalan kada pang sampai ini tuh. Emang tugas kaya tugas anu tuh aja, berarti tugas yang ditulis, jawab soal, resumen. Perasaan ini ada dampaknya lah, kalau misalnya kaya kalau awak ikam ya, kalau misalnya merasa lapar atau kena, kan sistem kebut semalam tuh kada anu, memang kada sehat gitu nah. Tapi kaya punya dasar handak menggawi itu dasar kaya setumat aja rasa, kaya setumat aja tuntung, padahal kaya menggawinya itu beberapa jam. Ada jua berarti dampaknya kaya memang rasa malasnya tuh. Jadi kalau rasa malas tuh tugas tertumpuk, kayaknya akhirnya abut sorang lo pas di anu, di akhirnya kalau misalnya lo deadline seberataan lo. Ini pang kaya apa progresnya, tugas-tugas yang itu sudah berataan dikerjakan jua? Nah, sampai ini sudah berataan dikerjakan. Nah, dari yang ikam sampaikan tadi berarti aku dapat menangkap ini nah, masalahnya. Jadi masalah ikam itu tentang namanya prokrastinasi. Jadi prokrastinasi itu memang menunda-nunda gitu nah, menunda-nunda tugas yang telah diberikan. Dari pernyataan ikam tadi lah bahwa rasa malasnya itu muncul apabila ada deadline, muncul. muncul ya lah. Apabila anu, tingkat kesukaran tugasnya itu susah, ikam menggawi itu makin parak deadline. Cuma misalnya kayak meresume ja, kawa aja anu rasa malasnya tuh kada muncul gitu nah, langsung ikam gawi lah. Nah, itu bujur dah dulu. Ya lah, oke. Dari situ, nah, ini ada suatu teknik, nama tekniknya ini pendekatannya namanya pendekatan SBC. SBC itu solution based therapy counseling. Jadi memang teknik ini berfokus pada cara penanganan solusi kan, daripada mana mencari anu, daripada mana masalahnya lah, cuma kita tuh langsung mencari solusi gitu kan dari masalah itu. Di sini, nah, jadi ini minta tolong kena ka aku nih kena memberi saran, kena ini tergantung kayak apa ikam aja lagi manu, melaksanakan apa yang kawa kuanuakan nih lah dari anu, dari tekniknya tuh. Jadi kayak apa cara ikam aja lagi manu. Jadi ini tergantung dari diri ikam seorang, kayak pengen mau berubah atau kada. Oke, nah lah, awalnya tekniknya dulu kena aku memadahkan sini, kena ada miracle question, ada anu, ada scaling question kena, cuma ini untuk sementara itu dulu. Nah, dari situ tadi aku bertanya dulu, menurut ikam, nah, sebelum aku memberikan solusi jua lah, ikam solusi yang bisa ikam terapkan, solusi yang sudah ikam terapkan sebelumnya itu apa gitu nah, dalam menangani rasa malasnya gitu nah. Ya, itu tuh kayak betakunan lo dulu lawan kakawanan, kayak katuhan yang akrab lawan seorang di kelas tuh. Takuni inya sudah kah menggawi tugas, misalnya kayak jar bubuhannya tuh kayak sudahan menggawi tugas, seorang ini merasa belum, jadi kayak menggawi jadinya. Jadi rasa malas tuh hilang. Hilang gitu lah, jadi hendaknya tuh menggawi jua, soalnya orang sudah menggawi. Soalnya kan udah menggawi kakawanan. Oke, itu solusinya lumayan bagus juga gitu nah. Tapi kan masih dalam beberapa mata pelajaran dan beberapa tugas masih ada gitu lah, kayak itulah misalnya masih malas. Nah, berarti solusi yang sudah diterapkan itu sudah lumayan bagus. Tapi kan aku beri saran lagi, kayak mungkin kawa ikam anu, kayak anu apa, penghargaan gasan diri ikam seorang atau apa, hukuman gasan diri ikam seorang, misalnya mun aku kada menggawi ini aku dapat ini, mun kada menggawi ini ya udah aku dapat ini gitu nah, hal-hal yang gitu nah. Nah, masuk ke miracle question lah. Miracle question ini tekniknya tentang anu apa, pertanyaan keajaiban gitu nah. Jadi kita dibahayal aja gitu nah. Aku deh kena manuakan, menanyakan sesuatu yang memang mukjizat gitu, memang sesuatu yang kemungkinannya tuh kecil gitu nah terjadi. Nah, pertanyaannya, misalnya ikam sekali tuh lah menggawi tugas, diberi waktu misalnya 1 bulan, cuma tugasnya itu susah, itu menumpuk gitu nah. Cuma pas ikam gawi hari itu kawa langsung tuntung seberataan gitu nah. Nah, itu kayak apa anunya ikam menanggapinya? Apakah ikam gawi seituan walaupun susah gitu nah, atau kada ikam gawi, atau kada ikam gawi tetap nunggu deadline? Di kayak misalnya kawa tuh digawi dulu semampu seorang, kayak apa menggawi. Pokoknya semampu seorang sampai berapa seorang kawa menggawi, kawa menuntungakan. Misalnya dasar masih ada pula, masih ada lagi tugasnya tuh kawa di anu hari lain pulang, kayak misalnya esok. Nah, dari yang itu tadi lo masuk ke scaling question. Jadi dari skala 0 sampai 10 gitu nah, menurut ikam solusi yang ikam anuakan tuh masuk ke berapa? 10 tuh kawa gitu nah manuakan masalah ikam, 0 tuh kada kawa. Yang ikam rumuskan tadi aja. Menurut ikam berapa? 0, 1, atau berapa? Kayaknya di 7. 7, oh, berarti lumayan tinggi. Nah, jadi lo, saranku memang kayak itu jua. Caranya memang kayak kalau memang kada ada niat, paling kada harusnya ada pang asa tuh niatnya, paling kada sedikit gitu nah. Kalau memang kada ada, kawa ikam tadi betakun-takun kakawanan ikam tadi lo, apa, Dari situ aku sedikit aja niatnya kalau kamu mencicil, mencicil sedikit-sedikit sehari paling kada dua kalimat gitu. Iya, yang penting ada gitu nah sehari. Jadi kena kada abut lagi di akhir kayak itu nah, tentang anu di akhir-akhir kena. Jadi apalagi lah misalnya banyak gitu nah, tutumpuk gitu kan, kena ngalih. Nah, dari sana tuh kan kawa menyimpulkan anu tadi lah, solusinya tadi lah. Aku mau mendengar pang solusi yang aku berikan tadi lawan solusi kan tadi. Nah, kayak kan misalnya pokoknya biar yang paling diutamakan tuh niat dulu, niatnya. Iya. Nah, kayak dasar bujur kadada niat jua, kayak betakunan kakawanan kan. Iya. Pasti ada timbul rasa niat, soalnya kawanan tuh sudahan menggawi. Iya. Jadi bisa iya, biar niatnya tuh ada sedikit gawi, biar menggawi tuh, biar menggawinya tuh sedikit aja dulu. Iya. Kayak ada inti sarinya seorang bisa menjawab. Iya. Jadi kawa seorang tuh ini sudah ada plan, hanyar kena kayak menggawinya tuh sudah ada intinya, jadi seorang tuh nyaman aja lagi menggawi. Oke, sip. Nah, karena mungkin waktunya sudah lumayan anu lah, tapi di sini aku menekankan lagi mungkin bisa aja kayak nah, tambah lagi yang reward atau punishment tadi gitu. Jadi kayaknya itu diberi penghargaan ke diri kamu seorang apabila misalnya kamu sudah menggawi ini, sudah menggawi apa, apabila kamu sudah menggawi tugas ini, kamu diberi penghargaan apa. Apabila kamu kada kawa menggawi itu, kamu anu apa, diberi hukuman misalnya. Misalnya aja aku kada makan ini apa segala itu model-modelan gitu nah. Jadi lo tadi dapat kusimpulkan jua solusi yang dia dianukan tadi sudah lumayan bagus ya. Jadi masalah yang tadi tentang prokrastinasi akademik lah. Prokrastinasi akademik ini munculnya memang karena adanya deadline. Karena adanya deadline ini muncul rasa malas dalam mengerjakan tugas. Kadada anu, kada, sumbernya datang memang dari pure dari tugas tadi lah. Dari tugas tadi, kadada dari masalah pertemanan, kadada masalah dari karena covid ini kadada jua, cuma ada sedikit hubungan gitu nah, soalnya karena covid ini kan masalah rasa malas tadi muncul. Habis itu dari situ kita kawa manu apa, anu kesimpulan tadi lah bahwa anu, kesimpulannya tadi, sarannya tadi, saran yang sudah ku anu, ku buat sama saran yang telah ikam rumuskan tadi, bahwa apabila memang kadada niat menggawi, kita, ikam kawa betakun ke kawanan atau mencari motivasi dari kawan lain supaya anu, apa, muncul niat, walaupun niatnya kada tapi ganal jua, yang penting kawa mencicil kena setiap sehari, sehari, sehari gitu kan, kawa sampai deadline-nya supaya kada abut lagi. Nah, mungkin sampai di sini dulu lah anunya apa, konseling kita. Sebelum itu dulu mungkin ada anu apa, ada ice breaking dulu sedikit lah, supaya lumayan tegang mulanya. Ini aja, regangkan tangan aja kayak ini supaya kada tegang. Ini apa, tawa-tawa kada apa-apa, itu sudah tuntung juga. Jadi kena mungkin untuk pertemuan selanjutnya kena bisa kena kan anu apa, bikin kayak sejenis apa, catatan atau apalah gitu nah, yang kawa ikam laporakan ke aku lah, perkembangan ikam kayak apa. Kalau memang masih rasa malas itu masih ada, misalnya rasa malas itu masih ada, kalau kita cari teknik anu, lanjutan teknik yang lain dari situ, anu, tindak lanjutnya jua kita kawa mencari gitu nah, berkenan kada kena sen anu apa, pertemuan selanjutnya. Bisa. Kita anu akan waktunya aja dulu lah, lebih baik kan kalau berarti setiap hari free aja gitu nah. Free aja, kayak selama bulan puasa ini kayak kada ada lagi tugas. Cuma mungkin ini diberi waktu pang dulu lah. Harus ada kayak misalnya untuk kayak menggawi tugas ya. Nah, dari misalnya contohnya seminggu dari deadline itu, karena dari deadline itu, nah, dalam satu kali menggawi tugas itu, nah, di situ kena apa, saran anu tadi dipakai bekerja kada, hanyar pas itu baru kena kita anu cari waktu gasan betamuan pulang. Jadi dari situ kawa melaporakan solusi tadi berhasil kada. Ya, tadi anu ya, itu dulu ya. Nih ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.